Christ, take Sandota Salon. Carry me dey go where I no know way, where I no know way. Madamu Jideka. Na so so story, eh. Gossip, gossip, gossip. Fight today, settle tomorrow. Drama no dey finish. Content everywhere. Text and daughter salon, oh, eh. Madamu Jideka. Ah, hey, Lebo. Hey, Lagos. Yes, mom. Hey, Lebo. Lebo, I don't go for me, see. Ah, I want you to see you. Hey, Lebo. Ẹ pẹ̀lẹ́ mọ̀. Yes, mom. Ẹ ǹlẹ́ mọ̀. Ó dáa. Ẹ ǹlẹ́. Ó dáa. Màá rí yín. Good morning, ma. Ẹ fótó nu o. Madam, àwọn ohun ìwé fún. Ah, mummy wa. Ah, ẹ ǹlẹ́ mọ̀. Ẹ ń ra bọ̀. Ah, ẹ pẹ̀lẹ́ mọ̀. Ẹ ń bá lọ. Irọ́, ah, ìgbọ́dọ̀ rẹ̀ pé ìyá ìyá mi kì í mọ̀. Ah, ń ṣe pé ìyá ìyá yín ẹ dìde. Ọmọ kékeré ni mo kàn tóbi. Ah, ẹ mọ́ tóbi. Ẹ pẹ̀lẹ́. Ẹ rọra mọ̀. Ẹ ǹlẹ́ mọ̀. Wọ́n wá bí mi. Okay. Na Courage say make I come here. Make I come help am work. Okay, Courage. Okay. Okay, so I wan see your oga. Okay. I will take you to our madam shop now. You go and meet our madam and explain to her. Thank you very much, sir. Thank you. Mama, ẹ má embarrass me. You are embarrassing me. Wọ́n mọ̀ ti tó. That's our madam office there. Ibi tí mo náwó sí o. Ibẹ̀ ni ọ́fíìsì madam wa. So just go there. Ah, mama! Mama! Sorry, ma. Ẹ̀gbọ́n mi rẹ̀. Ẹ̀gbọ́n mi rẹ̀. Ah, ṣùgbọ́n ẹni ṣẹ̀ṣẹ̀ mi fi. Ah, mama, sorry. Ah, mo gbé ti dàgbà ní. Ẹyẹ mi ló. Ah, ẹyẹ mi. Ìpẹ̀lẹ́. Ẹyẹ mi o. Ah. Ìgbà tẹ́yìn náà bend down, tẹ́yìn kí mi, ma, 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 ma. I'm a small girl now. Ah. Sorry, ma. Oya, let me take care of you. Ẹ jọ̀ọ́, ẹ fà mí, ẹ fà mí. Ah. Sorry. Ẹ gbọ́. Ah, mo ti gbọ́ yín wá. Ẹ pẹ̀lẹ́, ah. Ah, ẹ fà mí. Ah, ṣé máa lè ṣiṣẹ́ ibà? Ah, wá ṣe. Ah, wá ṣe. Ó yẹ pẹ̀lẹ́ yí ara ẹ̀. Ọgbọ́n mi sẹ́. Ah. A ní kẹ́ ẹ fà mí sẹ́. Ah, máa bá yín. Good. Ẹ pẹ̀lẹ́. Oh, good. Ah, I'm sure. Sure, come. This is our madam office. So you will enter inside. You will explain everything for her. Ẹ máa wọ nísìn. Ẹ máa lọ explain fún madam ọ̀rọ̀ kan tó gbé yín wá síbí bí. Tí Courage sọ fún, the thing wey Courage tell you, we go tell our madam. You understand? Bàtà, bàtà, come in. Bàtà. Ta ló fẹ́ jẹ bọ́tà? Ta ni wọ́n ra búrẹ́dì fún? Mommy, that's not what she's saying. Bàtà ní Igbo, ó mean pé kẹ́ wọlé. Ah, for láti ní enter. I know that they say they wan eat bread ni. Ah, kò ń ṣe bread. Enter ló ń dé bọ́ sí ẹ. Tó ti yé yín bẹ́ẹ̀? Ẹ̀hẹ́. Tẹ́ bá ti tán, kẹ́ wá bá ní. Fútùnú o. Ẹ fútùnú o. Ẹ wẹ̀, ẹ nẹ. Ẹ wẹ̀, ẹ nẹ. Mere gịnị? Si na da. Ọ bụkwa gịnị? Ọ gịnị sị? Isi adịkwa gị mma? Your head, okay. Which kind thing be that? Eh? You enter my office, you no greet me. You just dey do there, there, there. Wetin be that now? Na greetings I dey greet you. Greeting from your area. Yes. This one no be your area. This one na my office. Where you coming from? First, where be your area? Ah, hey, hey. I am from Ogun State, mọ. Ah, àwa ọmọ Olúmọ, ayé ilé, àwa ọmọ Olúmọ. Ọmọ ẹgbà ẹ. Hey, hey, ozugbo, ozugbo. Don't kill yourself for my office, madam. Wetin we doing? No vex, abeg, no vex. Lẹ́yìn ìṣàwọn abá kí o. Ti pẹ́ ma, ti pẹ́, akwụkwọ maka ti ọtụtụ, no vex. Wetin be that? No vex, abeg. Wetin you come find for my office, abeg? Na Courage say make I come. Say you dey send am message. You dey send am say make she clean everywhere. As she no dey, she say make I come here. Come do wetin? Make I come help am. Courage no tell you the kind work wey she dey do? She tell me everything. She tell you? She tell me. Wetin she tell you? She tell me say you dey say make she clean her office and you dey send am message. She be messenger. Confirm messenger o. The messenger wey I dey talk o. If I no dey look him face, if he do anyhow, he dey collect woto woto. Una wan hear? So she dey go buy food for me, buy fuel, clean everywhere, wash it, in fact, anything washable for here. Madam, you no fit to do that. Ah, I fit do am o. Ah, nothing. You wan break waist here? I don leave that thing. Nothing wey I no fit do o. Agbára wà. Nothing wey I no fit do. You see me, eh? Na everything I dey drink o. I dey drink oríṣiríṣi àgbo. I dey drink pakurumo. I dey drink japata. I dey drink jabia. I dey drink so many things. Ozugbo, ozugbo. It's not about drinking. You dey drink shakuruma, you dey drink anagbaraja. Ị na-aṅụ ihe niile ị na-aṅụ. You come just one small dance wey you dance here, you almost break o. Eh, no, no vex. No vex, na my back dey pain me. Madam. No worry, no worry. A tire will convince you. No So you fit do this job? Ah, oga mi, all these conductors, if you see me as I dey pursue them, I dey pursue them, dem dey collect woto woto for my hand. Ah, oga mi, no, hey, no be by face o, no be by face. Agbára wà o, agbára wà o. Ozugbo, ozugbo, ozugbo. You don do. Fine. Oh, nothing wey I no go. When you never know for office, I go try you. Dey comot, I dey come. Make I come tell them wetin they go send you. Make I see how you dey work. Sórí ẹ̀ ò burú. Sórí ẹ̀ ò burú. Mana ka m gwakwa gị, let me tell you something. Like I said before, I no dey look Uche face. I no dey do say you be old woman. If you mess up, I mess you down. And I name na gị. That is why I said this work is for somebody wey dey fit, wey dey chop apple well well. I dey fit. I dey fit. You dey fit? I dey fit. I dey tell. I will confirm that to myself. Okay. Wọ́n ẹ̀ jẹ, ẹ̀ jẹ, ẹ̀ jẹ. Nígbà torí ẹ ò fẹ́ burú, táyé ẹ ò fẹ́ bàjẹ́. Ó ti yé mi. Orí ẹ ti burú. Orí ẹ wo. Paro na wa. Nonsense, you're speaking your language for me. I don't know whether you dey curse me. If you dey curse me, make you follow you 2 million times. One second. Ah, old woman. Old woman for messenger. What a buy there. Na so so story, eh. Gossip, gossip, Angel. Gossip. Ah. Fight today, settle tomorrow. This your wig one fine sha. Abi o. Content everywhere. E fine, no be small. Then this one no be revolve. Na wig. Na why you see say the difference dey plenty well well. Weave on na all those ones wey dem dey use for olden days, wey dey be like sponge bunk. This one na wig, no be weave on. What is the difference between wig and weave on? It has no difference na. No be say dem dey put am for head. Oto. No, difference dey well well. You no touch am, you no see say e dey slick good, slick good. You know that one wey you dey buy, that one wey you dey use when you dey Shango dey, no be that one. Ó yàtọ̀ síra. Ah ah, you no feel am? Whether I go buy one for Ronke? You go buy? Ah, I go buy now. Na how much be this one? This one now, as I say you dey work here, na 350,000. Hey! Wetin happen? Mo kú o! Ah ah. Mo kú o, Jésù! Ayọ̀ mi padà wá gbọ́. Mommy. Eh? How much you say? 350. Hey! Chicken. Ah, you dey talk am for mouth? No. Na one person go come buy this one. Ah, na one person o. For 350. Yes now. Anybody wey wan come, I go tell them say you no dey sell. Ah! Say make dem no buy from you. Mommy, no do that kind thing. I no like am. I no go do am. You wan spoil market? No, I go spoil market. You wan spoil market? For my village, that 350, you go buy land. You go build house. Build church sef join. That one na for village. You go, one person go put this one for head. You go put, mommy, leave am. Hey! They no go buy for Point ti rẹ ní owó, point ti dára, ti dára, ti gbogbo. Ah ah. Ah. But you go sha still buy for Ronke. Me, buy for Ronke? Lie lie. Buy 350 here for Ronke, I dey craze? I no go buy o. I go dey do rubber. She go dey use rubber. Ah. Even if she use herself finish, I go still put am inside water. Pour hot water again. E go use am. Oba, we are in the 21st century. Yeah, then that's the right. You know, that you just ah, come on, that Why e dey expensive like that? Na so they dey sell am. Na so they dey sell am now. Ah, na so they sell am. Eh, but e go get reason wey e dey expensive. The quality different from that one wey you dey buy. Ah, mommy, you know that. If Ronke see am now, She go jump on am because say this hair na real woman hair. You no see the quality. Na real woman hair be that. Eh, na real woman hair. Hey, make dem come use my own. Eh? Na real woman hair o. Ah, mommy, kí leléyìí? Ah, ẹ ti pa jẹ tẹ wo orí yín, ó ti gone, gunners for life, ó ti gone pátápátá. Ẹ ní irun pẹpẹ mọ́. Onírun. Wọ́n ní ẹ̀ ní irun. Ẹ ní irun. Ti fine. Everything na hair. You know that wetin fowl don chop. You don chop everything. Na you sabi, na hair dey my head. Dear mommy, you don, you don want mommy. This one wey una don dey here now dey laugh like people wey swallow laughing gas. Here is a place of work. Here na office. Dem no dey make noise here o. Agnes, wetin, calm down. We no be robot na. You no go feel am for office. You don see friend na wey you go follow dey make noise. Why you no go? You no even like work before. Omo, you no fit change o. Eh? God abeg. Iya. You go come help me go buy food o. Make dem give you nsala. If dem no get nsala, dem give you olugbu. Then dem put kanda, if dry fish dey. Tinyegodi m ya. Ma give you money, me go buy for Kanda náà lọ padà. Ó jẹ kanda, ó mú mi sí. Kí ni? Ṣé ẹ ṣe gbélé ilẹ̀kùn? Ó ní kí mo wá lè ra kàńdà kàńdà yẹn dé ní màá rà wá fún ọ. Kó tó ṣorí bí omi inú àgbọn. Sọ fún mi pé kí n máa calm down. Ìwé dédé ní o, eléyìí lẹ́kọ̀ọ́ kan. Una go dey try speak English for here, ma dey hear wetin una dey talk. Ọ̀rẹ́ mi wà ní green pills. Content everywhere. Well done, my guy. Yeah? Thank you, eh? Ni ma di fi bọ̀. Ah, ah, lekwa mmanya biko nu. Ka ihe bụkwa ni? Ah, ah. Iya? Wetin be this one? Amala and semo. Amala? Who wan chop amala? Na you go chop am. Na me go chop am. No be wetin I send you be this now? Ah, you no be wetin you send me be this, but this one, e go good for your body. Lekwa mmanya biko. You know say anywhere wey white and black mix up, ah, dem dey fine well well. So this one na white and black. So I know say you go like am. Iya, me, I no dey chop this kind thing. You see as this thing black. Wait, you wan change my color to black? E no go change your color. Me, I don black. I fair pass you now. Ah, ah, I fair pass you, no be small thing. Ah, ah. And this thing, I dey eat am all the time. Na you dey eat am. Me, I no dey eat am. No, ah, which kind thing be this one? See, see as this thing black. E go good for your body. You go enjoy am. Which kind soup be this one? See, dem carry three soup, three color, green, red, white, blue. Na coat of arm. I no go chop am o. No be coat of arm, e go be good. Ndị ofe mmanụ, I no go chop this food. You go chop am, no. Yeah, no be wetin I send you be this o. Yeah. Make I come go there again, abi? Be like say trying to dey work. Which kind black, black, black thing be this? E good. Me dey chop am well well, and you no go kill you. Yeah, you go give me my money back o. No, I no go chop this thing. For where? For where I go see the money I wan give you back? No be say make I go buy food for you. I buy food for you, say make I come give you. But na wetin I tell you, make you help me buy. Abeg, anything wey I buy, make you use am like that. Which kind thing be this one now? Wetin? Who wan chop this black thing? No one. Who wan chop this black thing? No wan chop this black thing o. E dey sweet, Peter, we go like am. Why you no go support your ngbati ngbati sister? Say e dey sweet. I tell you say I wan chop. I no wan chop. Yeah, I dey chop. If you say this thing go make you black, your own fufu sef, e dey make person smell. Yes, so, e dey make person. So that is why you dey smell. Wey you never get husband all these days. Onye dey smell? Yes. Me, I dey smell? You dey smell. You no know say you dey smell. This woman no know me. You never tell am. Who you be? I dey respect you. Who you be? I just dey respect you. You no get respect, koko. Oh, get get off. Yeah, you go give my money. You don't know me. I don't know who be you. You don't know me. Who be you? Who be you? I will collect my money. I will collect my money. Ah. Ó pa mí o. I touch you. And I don't, I touch you. I think it is. Ó pa mí o. Where you press mama? I don't touch am now. Sorry, ọmọ Igbo pa mí. Ah, baby. Ọmọ Igbo. Ah, why you dey do like this? Ọmọ Igbo. That one no concern me. Yeah, Pẹ̀lẹ́mọdé. Hurt your mouth. Go ahead, jàre, my sister. Is this danger? You no go go home service. Easy. I don forget o. Mommy, please send me all this thing I come make I run. Na to sit down here gossip now. That one, na you go carry first. Ah! Ah! Mommy, kí lẹ fẹ́ ṣe? You want to drink Evo gel? Kí na ogi? Mommy, no be ogi. Na gel wey dem dey use style hair, no be ogi. This one no be ogi. Ah. I dey wait you say make you bring sugar and milk. Which kind sugar? With sugar and milk, make I take mix am, make I drink. Mommy, this gel, dem dey use am style hair. No be ogi wey we dey do for house. Kò ṣe ogi tá a máa mu. Gel tó fi ń gel ni. Eh? You go drink am now, they go say I don kill person, mama. I say no ogi. Mommy, you think say na akamu? Why you no go chop am? If you go fit chop something wey dey green, yellow and blue, why you no go chop am now? If you go find sugar. I put your mouth, your mouth inside. Wetin concern? I dey talk to you. I dey talk to you. I talk to you. Alábòsí. Ìyẹn náà la máa rí sí. I no know. I think say na akamu o. Mommy, shey you see wetin you do that? You allow Agnes. Ìwọ gan, you j j j j. No be me you dey insult. Lama, you no go fit insult. Lama, what you sing, Kiki? No, no more. Orí àwọn girlfriend daddy ẹ ti yí. What was it we see? We like it. No, I don't know. No. When una go dey chop all the black black? You don do you too. You don. When una go dey chop black black food? Why you no go allow me drink the thing as na juice? Agnes, refine me. Wait, I dey wait for sugar. Oríwo ti lọ wọn. Abeg o, make dem no come here arrest me o for food poisoning. I no dey here o. Na you sabi, hear songs. Na you sabi. Shut up your. Hey, Chineke. Hear it. What's all this? Madam. Madam. Madam! Ah, did you come here to come and sleep? Why is this place messy? Wait. Why is this place messy? Is it Messi wey dey play football? Ronaldo. Why is it dirty? Oh, okay. E dirty, abi? I go clean am, no worry. Madam, clean it now. It's so messy. Like, we can't stay here. We can't work here. Customer can come in anytime. Sorry, our girlfriend daddy okay. Guys, come in anytime. This place is messy. You no fit sweep am. You no fit sweep am. Is that my job? Yeah, and even it's not your job. You see me as I big reach. You see me as I dagbalagba reach. You see me like I come dey sweep floor for you, and you go waka for the floor. All you do is to eat and sleep. We're tired. Do your work. Well, yeah, tired, dear. My first born, my first born, e big pass you. My first born fit born you. To, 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 sorry, big go Maggi. You know, see, I say, yo, Shambi Modo. I don't go work here again. You guys are too disrespectful. Me, man, don't say you guys so, that's all the people sọ̀rọ̀ sí you anyhow. And this one too, e dey tell me say you no wan eat amala. Say na akpu you go eat. That akpu, you go dey see, your body go dey smell. You no go see husband, you go see. Oya, let's go bed. No, let me answer you. Let's go bed. If I answer you, wetin you go do? If I answer you, wetin you go do? You no go do anything for me. But I dey go your madam place now, go collect my money. Go your madam place, go collect my money. I think that's it. Amuneke don come here, wan turn my sister this thing into a psychiatric hospital. Now, people nice thing here. She has been sleeping since. And you want to collect salary. Shey, I did. No, you know the kind person wey be. I dey like this kind thing wey be. Carry me dey go where I no know, eh. Madamu Njideka.